Já, komið í sæl og velkomin í hádegisviðtalið á Stöð 2. Það er gjarnan talað að ríkisstjórnir hafi hveitibrauðsdaga fyrstu mánuðina við störf og þá séu flestir svona frekar þolinmóður við ríkisstjórnina en svo styttist í þolinmóðin eftir sem álíður kjörtímabil. Geir H. Haarde forsætisráðherra hingað kominn til okkar til að ræða eitt og annað varðandi stjórn efnahagsmála og fleira. Geir, hveitibrauðsdaga stjórnarinnar nú eiginlega lokið og hérna alvaran kannski farin að taka meira við. Hvað finnst þér að ríkisstjórnin hafi áorkað á þessum 10 mánuðum cirka sem hún hefur verið við völd? Já, þeir eru nú alveg að vera 12. Já. En það nú kjætt að tala kannski hveitibrauðsdaga allan þennan tíma í þeim skilningi að það hefur ekki verið neinn vandamál við að fást. Við byrjuðum nú til dæmis á því að skerða þorskaflaheimildirnar 30% sem var mjög erfið ákvörðun og var tekin í júní í fyrra. Síðan náttúrulega eftir áramótin að þá fór að þyngjast róðurinn hvað varðar efnahagsmálin vegna þeirra breytinga sem að okkur koma utanlands frá. Það var í fréttunum áðan að bensínið var að hækka aftur í gær og olían. Ekki vegna neins sem við höfum verið að gera hér, heldur eingöngu vegna þróunar á erlendum mörkuðum. Þetta kemur inn í verðmælinguna hjá okkur og eru náttúrulega allt af hinu verra. Ástandið á alþjóðlegu lánamörkuðum hefur líka haft heilmikið áhrif hér og það hefur kannski mesta mínum tíma frá áramótum farið í að vinna í því að í pælingar í kringum það mál, samtölu við menn, bankamenn innlenda, jafnt sem ellenda, fréttamenn innanlands og utan og marga fleiri til þess að bæði reyna áhrif á þessa þróun, hvað okkur varðar og greina hverjar orsakirnar eru og hvað hægt sé að gera. Já. Og líka útrýma ranghugmyndum okkar efnahagslíf og stöðu bankana. Það hefur verið heilmikið verkefni. Út í heimi. Já. Ég veit ekki hvað ég hef talað við marga erlenda fjölmiðla frá áramótum. Þeir eru orðnir býsna margir. Já. Maður heyrir það á fólki, svona almennt fólki sem er að blogga, almenningi sem er að blogga á bloggsíðunum og stjórnarandstaðan hefur svo sem kannski verið á svipuðum nótum að þið hafið aðalega áhyggjur í ríkisstjórninni af bönkunum og afkomu þeirra og þið hafið engan áhuga á því að grípa til einhverja aðgerða sem varða almenning í landinu. Hvernig svararu þessari gagnrýni? Þetta er auðvitað algjör vitleysa en hún byggist á misskilningi sem felst í því að bankarnir séu eitthvað óviðkomandi almenningi í landinu. Bankastarfsemin hér er grundvallaratriði í öllu atvinnu og efnahagslífi og þess vegna er mjög mikilvægt að sú starfsemi bankana geti gengið greiðlega fyrir sig og þeir geti verið sá þjónustaðalífi, atvinnulífið og heimilin sem þeir eiga að vera. Þar fyrir utan hefur byggst hér upp heilmikil alþjóðleg bankastarfsemi sem er að borga greiðlega há laun, greiðlega mörgu fólki og við þurfum að gæta þess að missa það ekki frá okkur allt sem hefur skapast hérna á undanförnum árum og er að leggja okkur hérna til mjög stóran skerfin í efnahagslífið og þjóðarframleiðsluna. Þannig að þið eruð að hugsa aðgerða til að styrkja bankakerfið, þá viltu meina að þið séu líka að grípa til aðgerða sem styrkja hinn almenna borgara? Já, við erum auðvitað ekki með neinar kannski beinar aðgerði til að styrkja bankakerfið, en við ætlum að styrkja varnir landsins í heild sinni, þar að segja og viðbúnað gagnvart árásum eða umsátri, eins og margir hafa nú talað að við höfum þurft að búa við undanfarna mánuði. Það hefur rofa til af alþjóða mörkuðunum. Ég sagði það í þinginu gær að við erum núna að spara okkur mikla peninga með því að hafa ekki hlaupið út á alþjóðlega fjármálamarkaðin kannski fyrir 2 mánuðum eins og var nú hart lagt að okkur að gera. Vegna þess að vextir eru að lækka núna aftur og þetta skuldatrygginga álag sem svo er kallað hefur lækkað mjög mikið bæði á bönkunum og ríkið. Þannig að það eru ódýrara bæði fyrir bankana og ríkið að taka lán. Það er máli. Við erum að tala til dæmis milljarð evra eins og sem nú upphæð sem margir tala í þessu sambandi. Milljarður evra, það eru miklir peningar. En hver prósenta í vexti af slíkri upphæð er 1200 milljónir króna á ári. Þannig að það skiptir nú miklu máli. Hvað ætlaði að bíði lengi þá? Hvað ætlaði að bíði þannig að skuldaálagi komið niður? Já, ég get ekki upplýst það. Ég bara staðfesti það sem ég hef sagt, bæði gæri í þinginu og áður að bæði ríkisstjórnin og Seðlabankinn fyrir hennar hönd er að vinna í þessu máli hörðum höndum. Og þannig að þið eru á útkikkinu eftir hagstæðan lán? Já, við erum að vinna í þessu á fleiri en einu vettvangi. Út á alþjóða mörkuðum og í samstarfi við aðra stofnanir. Nú hefur væntanlega ekki farið fram hjá það, Geir. Svona, þessi ótti pirringur í fólki út í ykkur, það er stórt hlutverk ykkar auðvitað sem að stýrið landstjórninu hverju sinni, kannski sérstaklega oddvita stjórnarflokka og þín sem forsætisráðherra að vera svona
landsfaðari sem tala svolítið til þjóðarinnar. Hafið þið kannski brugðist í því að róa þjóðina, tala til þjóðarinnar og skýra málin út? Nei, það held ég ekki. Ég tel að það hafi nú komist myndarlega til skila að þjóðarbúið okkar ekki í hættu. Við munum vinna okkur í gegnum þessa erfiðleika eins og við höfum alltaf áður gert. Hvað segir við unga fólki sem núna hefur áhyggjur af lánunum og íbúðinu sem var kannski að kaupa íbúð fyrir ári síðan og hefur áhyggjur af því hvort að það sé komið inn í langvarandi hástefnu umhverfi og muni sitja uppi jafnvel stór skuldugt eftir einhver ár með þessa íbúð. Ég segi við það sem ég sagði við það í fyrra. Farið varlega í lántökur, ekki steypa ykkur í skuldir sem að þið eru ekki vissum að geta ráðið við, ekki taka óþarfa áhættu hvað það varðar. Og ég tel reyndar að það ýmsir hér á fjármálamarkanum verið glannarlegir í að óta til dæmis gengisbundnum lánum, erlendum lánum að fólki, hvort sem það til húsnæðiskaupa eða bílakaupa, það eru margir að fá skell núna. En auðvitað verður fólk að vera ábyrgt gerða sína í þessu, menn að taka hérna ákvarðanir upp á eigin ábyrgð í svona málum. En aðalatriðið þetta sko að við erum núna gangi gegnum ákveðin erfiðleika tímabil. Það stafar að stærstum hluta af breyttum erlendum aðstæðum. Við erum að taka okkur áföll innanlands út af þessu, til dæmis með þessu verðbólguskoti sem núna að gangi gegn. Ég held reyndar að það muni ganga mjög hrætt í gegn vegna þess að áhrifin af gengislækkuninni eru komin fram. Fólki finnst geir að verðbólgan sko hún búin að vera langt yfir markmiðum Seðlabankans í hvað 4 ár minnskosti. Og fólki finnst að heyra þetta svolítið oft að þetta nú fer þetta alveg að lækka, nú fer verðbólgan að lækka, nú fara vextirnir að lækka. Getum við tekið mark á því núna að eftir hvað 6 mánuði, 8 mánuði, 10 mánuði hefði svona ferli? Maður getur aldrei fullyrt sko þessa hluti af einhverju fullvissu. En ég tel mjög góðar líkur á því að þetta verðbólguskot verði bara nokkrir mánuðir og síðan muni tölurnar lækka mjög hratt. Þannig að 12 mánuða tölurnar eftir kannski á næsta ári verði þarna miklu viðráðanlegri. Og leið og þetta gerist að þá má vænta þess að bankinn telji sig geta farið að lækka vextina og þá fara hlutirnir að snúast við í hina áttina. Menn verða sína ákveðna biðlund og þolin með því á meðan og þessna á því tímabili verða allir að fara varlega. Hefur ekki áhyggjur af stöðu segjum bara íbúða markaðarins og þeirra verktaka fyrirtækja sem kannski mörg hver hafa þanið sig og á undanförnum misserum. Hefur ekki áhyggjur af því að þetta verður í frosti og lengi? Jú, slíkt ástand náttúrulega ekki æskilegt. En menn hafa náttúrulega verið að taka þarna ákveðna áhættu, menn hafa verið að byggja kannski íbúðir á lager og eiga eitthvað á óseldum íbúðum og þannig skapast aðstæðir fyrir verðlækkanir sem að geta komið illa við ýmsa en það er eins og ég var að nefna áðan, menn hafa auðvitað gert þetta með opinn augun að vitandi það að ástandi gæti breyst, það er partur af þeirra áhættu sem það fylgir að standi í slíkum atvinnurekstri. Því að verið að ræða að undanförnum við aðila vinnumarkaðarins, verkalýðshreyfingar og vinnuveitenda tilraun til þjóðasáttar, nýrra þjóðasáttar. Hvað sérðu fyrir þeir að geti gert í slíku ferli? Hvernig getu ríki, verkalýðshreyfing, atvinnurekendur, sveitarfélög komið að því að taka niður verðbólguna og þá náttúrulega væntanlega vextina? Hvernig getur til dæmis ríkissjóður og ríkisstjórn komið að því? Sko, við áttum fund núna í vikunni á þessum svokallega samráðsvettvangi okkar sem við settum í gang með þeirra ríkisstjórnum var mynduð og það er fast ferli og kannski ekki nákvæmlega sama og varðandi þessar svokallega þjóðarsátt árið 1990. Tímarnir breytast og umhverfið breytist. Það er ekki alltaf hægt að endurtaka hluti sem að einhvern tímann hafa gefist vel. En ef að allir leggjast á eitt í baráttu gegn verðbólgunni, ef það eru gerðir ábyrgir kjarasamningar, líkt og Alþýðusambandið og SA gerður hún í febrúar, ef aðrir gera það líka, þá er mikilvæg fótfesta fengin og ef aðilar í viðskiptalífinu gæta sín líka gagnvart verðhækkunum og þess háttar og reyna að halda í við sig, þá getum við líka náð miklum árangri og síðan það spurning hvernig getur ríkið komið að því að gæta hagsmuna þeirra hópa sem líklegir eru til að fara vest út úr þessu ástandi. Það kunna vera hópar sem tengjast í búðarmarkaðanum eða láglauna hópar. Svoleiðis að við erum auðvitað með augun opin fyrir því en við erum ekki á því stigi ennþá að hafa tillögur eða annars slíkt til ákvörðunar. Gæti komið til greina til dæmis að einhvers konar sérvaxtabætur til þeirra sem að vest kannski er að fara út ungt fólk sem er að kaupa í fyrsta skipti og svo framvegis? Ég vil kannski ekki tilgreina nákvæmlega hvað það gæti verið
ef það kemur í ljós að það eru alveg tilteknir afmarkaðar hópar sem að þetta ástand bitnar vera á en öðrum að þá náttúrulega þurfum við að skoða það alveg sérstaklega. En hvað með innlenda framleiðendur nú í gömlu þjóðarsáttinni sem virtist á 1990 þá komum við samtök bænda þar inn náttúrulega mikilvægur og stór framleiðenda hópur í landinu á matvöru. Hefði ekki verið mikilvægt að fá þann hóp inn líka til þess að myndi ekki verðþrýsting þar? Já, við munum áreiðanlega tala við bændurna og bændasamtökin og mér finnst að þeir hafi nú að mörgu leyti undanfarin ár sýnt mikla ábyrgð og það eru þó að núna hafi aðföng til þeirra hækka þannig að þeir hafi neist þess að hækka sínar afurðir en það var líka orðið mikla skipulagsbreytingar í landbúnaðinum og þær eru meiri framundan þannig að bændur eða landbúnaðurinn er miklu betur eða mörguleiti betur undir það búin að takast á við erfileika það hefur orðin mikil hagkvæmni þróun í til dæmis mjólkurframleiðslunni sem að er náttúrulega að skila sér Tökum eitt hitamál í þjóðfélaginu sem búið að vera mikið í umræðinni alveg frá því bara eftirlauna frumvarpið svo kallað var það lögum ég ræddi við utanríkisráðherra þetta mál í fréttum í gær og hún virtist svona heldur pirruð á því að málið skildi rætt hvernig stendur málið í ríkisstjórn og milli ykkar stjórnarflokkana að fari þessar breytingar eru þetta ykkur ágreiningur á milli stjórnarflokkana eða hvers vegna erfitt að breyta þessu? Sko það ákvæðum þetta í stjórnarsáttmálanum að draga úr þeim mismun sem í réttindum manna þessu leiti til og við höfum verið að vinna í því að finna skynsamlega leið hvað þetta varðar en það er líka gáð afturvirkni ákvæðum og þess háttar hlutum í svona máli. Hins vegar umræðan þetta á köflum mjög undarleg og sumir vilja fara aftur í það horf sem var hér áður en að lögin sem giltu til 2003 tóku gildi sem sett aftur fyrir árið 1965. Þá voru nú réttindamál almennt í þjóðfélaginu í allt öðru horfi. En ég vongóður það að við finnum þarna leið út úr þessu til þess að koma til móts við engum það sjónamið að það sé óðalegt að menn geti bæði sko, verið á eftirlaunum hjá ríkinu fyrir störf sem þessi. Og jafnframt á fullum launum. Já, ég vinnu. Ég vinnu, en samt það nú þannig eins og við vitum að það almenna reglan svo að ef fólk komið á eftirlaun, að þá skiptir eftirlaunasjóðurinn sér í gjaffi hvort að fólk hefur tekjur annars staðar. En þingmenn, ráðherrar og fleiri vinna sér miklu hraðar inn lífeyrisréttindi heldur en almennu opinberi starfsmaður. Er ekki eðlilegt þó ykkar störf séu mikilvæg, er ekki eðlilegt að þessi réttur safnist bara upp með sama hraða hjá öllum opinberu starfsmönnum? Já, það er mörg misjafn sjónarmið í þessu, sko. Þetta er náttúrulega starfstörf sem eru mjög óörugga þýliti til að menn veit ekki hvað þeir verða lengi í þessu og reynslan sýnir að það getur verið mjög erfitt fyrir menn sem hafa verið stjórnmálum að fá vinnu á nýjan leik. Þess vegna var hugmyndin á sínum tíma. Já, það eru ekki gengið erfilega kallinu svarsettisráðurinnum fyrirvinandi og fleirum? Nei, hann er í starfi sem passar honum mjög vel, en það eru mörg dæmi þetta og þess vegna var, sem sagt, voru sett þarna inn ákvæði sem átti að auðvelda mönnum að hætta, fara út úr pólitík án þess að þurfa að leita sér öðru opinberu starfi. En málið er til athugunar í okkar vegum og heldur að verði niðurstaði þessu næsta vor? Ég get ekki sagt hvenær, en mér finnst eiginlega alveg furðulegt hvernig þessi fréttastöð hér leggur utanríkisráðherrann í einelti vegna ummæla sem hún var með Við höfum eitthvað loforð hjá sjálfstæðismönnum í Reykjavík líka er ekki eðlilegt að fréttir minni á að loforð hafi verið gefin og þau hafi ekki verið efnt. Þetta er ekki fréttaflutningur, þetta er málflutningur, þetta er einelti. Já, er ekki rétt að minni okkur á loforð sem þið gefið fyrir kosningu? Jú, það er margir sem hafa gefið loforð af ýmsu tagi, sko, en mér finnst þetta ekki sanngjörn framkoma. En hvað heldur að verði fljótt í niðurstöðu í þessu máli? Ég get ekki sagt það við þig, en málið er í vinnslu. Geir Horde, forsætisráðherra. Tíminn búinn strax. Já, tíminn búinn því miður, við getum setið þér miklu lengur að ræða málin, en því miður höfum við ekki meiri tíma. Geir Horde, forsætisráðherra, þakka fyrir komuna til okkar í hádegisviðtal. Takk sömuleiðis. Hádegisviðtalinu er lokið í dag, við minnum á fréttir á Bylgjunni á klukkutíma fresti og svo á vísi.is og kvöldfréttir okkar að sjálfsögðu klukkan 6:30. Verðið sæl.